full episode Ilocano Love Storya. Masaya at agtulpos kamat laangan, Romalia. So nga, saan nyo kuman akaguran ni Cardo Tatang? Oray driver lang iti boss. Kinabaalan na nga, insaka di pa nagtuloy ko anagadal. Si kantumat kamay, agad-adal ka iti kolehiyo ide, sanay ki nobyo ka iti may salaan a driver. Tatang oray kat driver lang ni Cardo. Naagawa mat. Iraprapin na pa'y tagtalon tapno sang min agatangon ti bagas. Kan adapay talento na. Nalaing ag-drawing. Adong estudyante ti agpatpatulong ken kwa na. Kwartamot day chay tatang. Ikalantagamlaw na iti asawam. Inayat ko ti si bubukal a kinatao ni Cardo Tatang. Nalaing iding aginom iti nasangar. Managsigarilyo pa ngam adun ti nagbaliwan na tatang. Udno matagiti bagbagam. Ngam di mo ammo no anya ti pagbaliwan na into nagtrabaho. Amok na anya ti pampanunutan nyo. Nagtulag kami kini Cardo. Aging nga awan pa'y anak mi, agtinulong kami tapno makaurnong kami para iti masakbayan mi. Okay, nagbiyahe manan nga raw. Wan tatang, iso akanayon ngagmaymaysak, ije bala iti rabii. Tari na biimat, ti biyahe na. Manmanulang asang ngagbiyahe. Ay na, masya nakagkin ko na takanayon ang mapuyatan. Ano usan na, tatay tamot ti kinayad na. No, apay asaan nga, inesman tinagadal. Iso nagtong palang iti driver. Driver pa iti boss. Kapilitan nga agbiyahe, ari na biik. Kasang-sangpot na pa'y lang aginom ka iti nasangar. Kanun ko nakman nawin sa damon ti nagbisyo. Basit laang. Ay, maiknak nga ron ti kapsot ko. Kapo iti banlog kan puyat. Nanganak pa iti balot. Ay, kaasi ka mat. Uray ta, agturpusak ton Cardo. Agsapulak to adagos iti pagtrabahwak tapno matulungan ka. Nung mabalin nga, uray mamitlon tulangan, iti makalawas nga biyahe ka. Masapol arin na bingag daya, Rosalia. Awan ti extra driver mi. Ngam kinapudno na, papampanlog kan mauumakon. Uray ta damat basit ornong ta. Barang umanay dahi pagtinag ta mga alak manitiban apag arkilak. Ay, nasaysayat nga paiso. Ay nga kaano ti planom apanagikat. Kinapudno na nakapagpakada ako niti akin ko kay ti boss. Sakbay ti kaaldawan ti panagturpos mo, agikat akon. Ay na maragsakan na ang launay. Rinabiing amin ngawan kay ti abay ko. Mabalin, rinabiin tulat ta saan tangag kaida. Nang runa no napigsa ti biyahe. Ay, day talang agpaiso. Ti pangetak lang nga madaan ti bukod ko alugan. Kabukbukodak ti garawak ko. Pudno day ta. Urayan niya ti mapaspasamak iti biyag ta. Laglagi pong kuma. Santo ang maumat ti karikan sa pata. Agyaman naklawanay, Rosalia. Ay-ayatan ka. Iso nga idinagungat niya tatang mo, nga na napasamak ka data, katagad-adal ka pa lang iti kolehyo, inkarig iti bagig, tun uyak tinatungday nga arapaap mo. Walang lagid din ako sino tumaoag kanyak. Sikamat gam, Jonah. Haron, kailiw lang ka din na yan? Nabayag ngagpaisun ti bakasyon mo dito Australia. Una ka nung ditakan ngag yan. Kailiw ka lang unay. Nadakal ako maitisangok, kaya't kangarap mo ba? Tulog ka tayo ito babae. Harold, ada ka kadipay dita? Wala dak dito. Kita dagiti papeles nga hindi so ti sekretarya kiti ilamisaan ko. Nagpakada kami ng kanya nga gikatan. Tag-apply ka nung nga abroad. Apag iso, agawid ako ni Tiday di Alawas. Agaplayak to a sekretarya. Langaw ka talaga, Jonah. Nagdakkel ti kumpanya dagiti dadakkel mo? Sa agtrabaho ka, a sekretarya. Kablaawan ka iti panagturpos mo, Romalia.
Naragsakak launa iti dahito abaligin. Ay, nalaos ti ragsak ko, Cardo. Agyaman at launay ken ka, Saan ko kumaa? Nagunod na ito yung abaligi, no? Saan nagapuken ka? Ay, anak ko, kablaawan ka. Ay, agyaman at tatang. Awan mat nga tan ati makunayo. Natungpalan ni Cardo, ti Karina kada kayo. Abit lang ta. Ay bakman ni ambit akong doktora. Picturean da tayo man. Napakalaglag ipan tayo. Ay, wala. Naimbag no kasta. Ay, gwapo ak matla. Iti ko na kanal. Sige, bala! Picture! Unay. Si kamat gayam, tinagmaneho iti daytoy atindog alogan, Cardo. Day, kabarbaron sakit day. Kay rurar ko lang yung kalman, tatang. Kaya't mo asawan, lugan mo daytoy. Tinkinnaga kiti binulan, tatang. Saan ka di anay bagan ni Romalia kada kayo? Nagikata ko na driver, ken nangala kiti van na ipaarkila. Awan mati, bagbaga na kanya. Yan di ka mat, tagistorya kanya. Amudak sipod na ikama nga, tatang. Saan ka man nagistorya? Ay, manggayam. Kaslaawan ni Romalia Napan ka di pa lang ijay pagadalan. Ada ka no si kasun na, tatang. Sa padasan na kano ti agaplay. Ti may saan nakapanunutak ang nagikat a driver ti boss. Tapno maasikasok ti sangkabasit atalo na tawid ko kadagiti dadakkel ko. Day talaang ta ide, driver kay ti boss. Inal daw nga agpastrag kay ti kwarta. Sa bagay, enton makatrabaho ni Romalia, takkel to akatulungam. Tatang, Sige nga Rodan. Ibagam tulatan kini Romalia enton sumangpat. Embaya. Uray sunton tin mang sarongkar kanya kay balay. Sige, mapana kaon. madipay lang ti tono ti panagsarsarita ni tatangan niya ka. Awan makita na kanya ka mabaling kong ipagpanak te. Nalabit. Nakaadal ken bak nang kumatikayat na ang makaasawa ken ni Romalia. Oh, akay kasakit. Panang mulang-lang mo kanya, Harold. Napintasak ka nila una yun. At saan nakamalasin? Jonah. Agyaman naklaunay. Inarakop. Kanina kanak. Nagpanglon. Pagyaman ko dayta, iti panang sukon mo kanyak dito'y airport. Kinitaw ko ngamin dayta, kadagiti nadakkel ko. Mapantang arudan. Naikarga ni tilugan ko lagi ti bagayem. Saan tanto pa ilang agdiretso iti malay? Dumagas tayo ti restaurant. Mabisinak. Kayat ko, mabaybayag ko mati panagsarita ta. Talaga nga iparangarang launay ni John. Pasensya ka na kuman kinitatang. Jak maawatan, takas lang, nasakit pa lang, tunakum ka. Nalabit at ikayat na makaasawa ken ka, dahil di adal mo bak nang Romalia. Di kahit kami ni tatang, kat makapagturpusak, kat mapadasan nan to ti agnanay. Iso ano mo pa siyaran ka iti balayo? Hindi agar-agar magpailangan ka. Pagpaspasawan, tabaawan at no kasta amabarte. Pangasim, saan mo kuman lagi punday di, Cardo? No talaga apat-pat ganak. Makaamong ka kuman mangawat ka ni tatang. Bayan, ta kasaritak to. Ayun gayam, mapanak ititalon. Kan mesa, imawag ni ambit akong doktor ko idi. Ada ka no amo nang agsapsapol iti arkilaan davan. Karuutan gaya man titalon ko. Adda na rasa apaset na. Kat saan gaya malininisan ti tinangda na ka mga sikaso. Dahil ito'y tinangayata ka nagikat a driver. May irapin ko lang tati aglinis dito italan. Ado tijak na asikaso apatrabaho ta kanya. Awan na nanay panahon ko mag-drawing. Ay, sayang ka na. Tadyak na katurpos iti kolehyo.
No nagpurpusak ko iti architecture wenno fine arts. Ado kanu kumanti kwartak ika. Pulong gayam ni Cardo Kengka. Ay na, kaslaubay. Nasakit-sakit di tinakam na kanya. Tatang, da kayo ti maditi. Kanya amaday. Nay, kanunungam. Siyak ti amam. Ado ti sakripisyo Kengka. Nasapa anatay day dinanang mo. Jak malipatan day ta. Nagsangsangit nagpakawan kada kayo idi, nakiasawa ka jak nakaturpos. Kidawag nga, awatan niyo kumati ka sa sati asawa. Aho, kapo, tanakatulpos kan. Nagikaten driver ti boss. Dakdakkel nga ta ati kitaan na, iti panang paarkilana, iti ginatag na alugan. Agtalagak iti kabailan ni Cardo. Among nano niya ti makapasayat kada kami nga agasawa. Adamat kat arapaap na iti biya. Arapaap. Anya nga arapaap? Laglagi pam dahi toy Saan ka nakaturpos iti koleyo no saan agapuking ko ana? Laglagi pam dahi ta. Agna-nervyos ak matan. Dahi ta ka diti opisina ti akin ko iti dahi ti akumpanya. Come in. Naimbag bigat yun, sir. Nagtawaran. Ay na, nagtatakot na. Nervyos ak iti panamparang na kanya. Agtugaw ka. Anya ti nagan mo itayan? Siyak ni Romalia, sir. Dahito ti application ko. Agraman ti credentials ko. Katurturpos mo lagamin ti koleyo. Kahit nasa wen nga awan pa iti patas mo? Awan pa, sir. Malaksi diti on the job training. Kinapudno na. Awan ti bakante diti kumpanya. Malaksi diti sekretarya. Ta ag-apply ka nung ag-abroad. Ngam awan ti may panamnamag. Ado kayo ngamin nga ag-apply. Pawagan kan tulangan no kasapulan ka. Kasangsangpit ko lang. Kahit tak may sungsong, bagiti barkanak. So, kinaykayat ko lang, may dito eh. Kapampanaw dagiti sa ngailik, Jonah. Kumusta nga dagiti dadakal mo? Masansan lang nga agkita kami kin ni papang mo no at damiting na negosyante. Day jay, pasaray ag sinong bata. Ni ngamin mama, man nakibarkada. Madyong kada kasino ti bisyo na. Naungot ni papa. Saan pa tapaatiw ni mama? Ay, jak la kumakait nga ibagakan ka dayta. Saan kumangamin ala kita banag ti istoryam kanya? Anya ko mga rod ti istorya. Iso nga awan ganas ko nagtrabaho iti kumpanya mi. Kaya ko kumapay, nag-apply dito. Awan ti bagay kin ka dito opisina. Saan ka dingag may saka nga anak? Awan sa bali amang tawid no sana si ka. Iso at tumulong ka kumamang tarwid-wid. No mabangkrap ti kumpanyayo. Kasanukan ton ngay. Mga no kayat ng aawisen. Imbis sa sermonan na. Kanawan tayo ti simbahan. Malala. Umay ka garo din. Napaisam ka matlaan. Kinapuno na. Ado tagar-aram kanya. Dahil tati pakabisita. Taarig nga kataab ni Papa Ida. At apay agaram kanya nga da asawa na. Oh, saan ka amat nagtagariya? Kumusta gayam ti panag-apply mo? Awan ka no bakante. Agaplay nga agabro ti sekretarya. Ngam awan mo ti ipanamnaman ti akin ko iti kumpanya. Awagan mo to no kasapulan dak. Hari ka to talaga ti pag-applyan. Oray tanang katurpos ka mat iti kolehyo.
Angin ko ma, saan ka maawanan itinamnama? Naimbag, taada dagiti business owners nga agpatpatulong kanya. Trabaho kunti ag bookkeeping idi, agad adalak pailaan. Daytay gayam in drawing mo. Saan ko pinalpas? Ha? Ituloy ko ninton parbangan. Sakbay ti pangal daw ti biyahe mi mapanbikan. Rabin to nga rod una yan ton makasangpot kayo. Agtang nga ti rabi, uno, parbangon to pa'y natan Naimbag taawan pa'y adayo biyahe. Na-interview kami ng nag-apply. Kaya doon nakalakwadan ti adon ti padas na nagtrabaho. Amam mo, ti aking kuko. Inaduma nagtrabaho anda. Sana napintas ti record da. Dahil napintas ang nag-apply gaya. Diyak mo tan malagip, tinagan na. Damagag tuman ta application na iti sekretary. Manulang aldawan. Flight na. Kahit napaikit din tagit na. Kalpasan pinaawagan da kiti sekretaryayo, sir. Imaya ko na dagos. Kinapudno na nakarbuatak itayan, taada ko man napatag adagasat. Romalia, sikat tinapilik asumukat iti sekretaryak. Sir, agyaman naklaw na Oray awan pa'y padas ko, katsyak ti pinili yo. Inadal ko na imbag ti credentials siya nag-apply. At agam, padas mo a bookkeeper ti sumagmamuno a business owners. Uwan, sir. Tapay lang ti may pay ko trabaho, Romalia. Inton bumaybayag, kan adda mapanagnagam, no, addan ton bakante. Ay, tinapatag kanyak, sir, agdan trabaho. Agyaman man kada kayo. Okay. Mabalin mo timang rugi, inton bigat. Nagsaka na. Tasyak tinapili ni Sir Harold a sekretaryana. Apay asyak tinapili na a sekretaryana. Saan ako nabalasa? Saan na nga ta binasa na imbag ti bayodata? Ano nalabit? Saan apasat ti kwalifikasyon ko? Magtrabaho iti daytoy a kumpanya? Sorry ti pan nakadalapos ko kada kayo, ma'am. Saan mo kadi akit kita ang tinalan mo? Ha? Dandani akit tinatumba. Iba ang painak. Nagadwa nakakita. Sino ka, ha? No empleyado na ka ni Harold. Paikat ka. Pangaasyo. Pakawanan da ko, ma. Kasunod nobya win asawa ni Sir Harold ay ti a babae. Ulit at agpakawan kada kayo, madam. Saan ko ngayon gagarat? Ipan nakadalapos ko kada kayo. Yuna, anya tinapasama? Anya ti... Ha? Romalia, abda ka pa'y lagayam. Dahil man na babae. Dinalapos na. Dandani at natumba. Pakawanan da. Saan ko ngayon gagara? No, ang tanga-tanga ka namin. Mapupuka umun sa ti panunot mo. Agdang nakakuma. May iskandalo dagiti trabaho. Romalia, siya akong timakamo ka ni John. Agyaman nak, sir. Anya pa'y lantar aramidam. Pumanaw kan. Saan kun akayat makita ka pa'y ditoy. At datula sa bali a lugar a pagkitaan ta. Burbur ti darakan ka. Numabalin ka, itong paan ka. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Oh, anya? Naglaing ka kayang nagmasahe. Hindi. Oray na napalaganan ti taltal kan barukong ko. Dahil talaunay ti magusgustwak kan ka. Tanalailo ka. Basta ikuti-kutim lang titangad mo no ka. Mabalintang arudan dagsarita iti nasayat. Anya ka diti pagsaritaan ta. May panggap ka ni Romalia. Di ba yan nakadalapos kin kay tay? Pakawan niya mo. Saan nang ingagara tinapasamak? Masuro na.
Imbabay na. Nakita dagiti empleyado, ti dandanipan nakatumbak. Aday bagak, may panggap kini Romalia. May isan nga empleyado iti kumpanya. Aniya? Wen, kadagupan, digiti nag-apply. Iso tinapilig amang sukat iti agabroad a sekretaryak. Dayjay pa'y at talaga a babae? Jonah, di adal ken baknang ti pamilyayo. Saan ko maamo sa hire trick nam iti dayto nga imbakakin ka? Saan ka nasang putan diti balay? Sa dino ka diti nagapam? Pinayaban na kami ni boss. Tinag-apply ka kumpanya. Inawat na kon. Ha? Siya ti mang sukat iti agabruda sekretaryana. Kablawang ka. At dan trabahom. Agyaman na Cardo. Para iti masakbayan ka dito eh. Adda lang namin problema. Adda nakadinalapos ko a babae. Kat kasta unay apungtot na. Kat, anya arti na pasama? Naimbag tabi malaat ni Sir Harold. Ngam, makariknaklat tayo iti panagduadwa. Kasano, nobya na dahi a babae. Kunangat ki din ni Sir Harold nga ison ti makaamog ki ni Jonah. Kastamat lang ayam. Saan nga roda na dahi tati pakaredibukan? Bun kayam. At dahi sagot ko king ka. O dito eh. Katam ti pungon na. Kaya't nagpay na sorpresaan. Ne, anya ka di dito eh. Kat kita ba? Oh. Ha? Ne, siya ka di dito eh. Nagpintasak mo't iti dito yung paintings. Oh, agyaman na klaon ay Cardo. Nalaing ka talaga. Naasawa kaya ang nakapsuta. Nagtiksatay ni Sir Harold. Awagan mo tayo. Iso da ito yun. Ano? Hello? Nakasarita ko ni Jonah, Romalia. Awanin ti problema. Sumarag kain tundigat. Agyaman na klaon ay, sir. Kasapulan na masukuan ka pailang iti sukat na sekretarya. Sakpay nga gikat. Pasensyam lang ko man ni Jonah, ha? Sir? Nabatig kanyak tigit empleyado. Katyak kayat nga damang riribo. Sige, intundigat lang. Bye. Bye, sir. No, kasta. Saan anobi ni Sir Harold dahil a Jonah? Umunang aldaw ti panagtrabaho minton bigat. Nyamasan ka may tulnog. Adak min mga arkila kanya kat kasapulan ngagbiyahe kami minton rabi. Sa dino ka niti pagpasyaran lagi ti mga arkilagan ka? Eji kano Batangas. Ken mapan kami to pa Quezon. Tanda kano napatag nga si Kasunda. Dahil titi umuna biyahe nga dayo. Amang nagpaot kami kano iti talungal daw. Ando! Na kayo ka dito? Ha? Ni Tatang. Sumar kayo, Tatang. Saan ang nakatrangkaday tari daw? Ay. Madanon kayo matgayam nga gasawa. Aywan gayam. Awan ka diti biyahe mo ita, Cardo. Inton rabi pa itatang. Kawawag dagiti mga arkil kanya. Mapan kami di Batangas. O sige, sasarita kayo pailaan. Tindak man kita antilogan, check apak man. Guray ka man. Guray ka man o kabarbaro ti ginatag mo alugan. Kabarbaro ngagpaiso, nga masapul at chikapen. Awan ti kasi ti nakasagana. Romalia, sikan ti makamukin ni tatang. Isa ka namin ti merenda. Panawang kayo pa. Isaganaan kayo nga ron. Ala pa yabaw. Aywan gayam. Ayati, madamag ka na kayo nga gasawa. Masurong nagpailang kiday di a babae. Nakatangtang tumod ngamin. Sa isugayam, timang sukat iti agabrot a sekretarya ni Harold. Kaya't nasawan. No sarong karak iti opisina na. Makitak na di a babae. Saan kumot nga rod anobyo ni Harold? No madiktarak iti kayat ng aramidan.
Ni Harold mat ngamin. Nakalala ilok kang kuwana. Orang langan itayak ti bagik kang kuwana. Kasanod, no dahi ababai ti makurso na daan na. At damat nga rod lang na. Dahi ta, ti saan amabalin amapasama. Good morning, sir. Naimbaga bigat mo matrumal niya. Kasta, tigay kong empleyada. Naragsak. Oh, kamusta mo na nga aldaw pa nagtrabaho? Nasayat mat, sir. Nangayon ti sekretaryayo. Awan di ti opisina yo, tada na panan na inala iti finance department. Nalalayng kanto manan, rumpal niya. Ay, wan kaya. Rumara kinton madamdama. Tada na patig nga si Kaswa. Sir? Ituloy mo lang hindi tararamid, ha? Kidaag man kiti dito yung laptop ko, tinaramid ti katwang. Sakbay rumuwarak inton madamdama. Ha? Ni Jonah ti simrak. Ituloy ko lang daytar aramida. Akas lajak nadlaw. Simrak mat diti opisina di nagtuktok. Sama ano, pabainan na. Oh, busy kan sakit di Harold. Ha? Kita ang harot tinaramid ti sekretarya kiti Kalman. Nga marumuwarak mo lang inton madamdama. Saan nagkaya mamasango? Rumor ka din? Agkuyog ta na rumor diti opisina. Madamdama na rumuwara. At apay aramid. Mapanak nga rudan. Awagan kan tulagan niton madamdam. Piman nga kasla, saan nakanalaw? Timalyaw anak agamit ti siradora tiridaw. Kat kinusilapan na. Saan mo latan ngital-talik ni Jonah? No umay tumanan dito opisina. Kasaritam lata. Uray pabainan na ka. Iruwam mo ti bagim, iti ugali na. Nakadaan kayo gaya man dito Batangas. Kumusta ti biyahe yo? Adak dito'y kantina iti asidag ti pangupupisinaan mi. Ada kami dito tagayta ing agpaspasyar. Nalamis mo ti klima dito eh. Ngam nalamlami ispay, iti bagyo. Umiyan kami dito eh, sakpay amapang kami jay Batangas City. Amang ano, saan lang atalong aldaw yu dita? Yaklam mo. Bakit kumusta di trabaho? Nasaya at mat, awan ti problema kini Sir Harold. Nasingpat. Baro ka di pa ilang ti busyo? Diyak man amo. Inauna nga ta, kan ka iti sumagmamano atawan. Mabain na nga damag. Diyak amo no anya ti relasyon da kini Jonah. Apay na damag mo day ta? Awan, nasalutsot ko lang sige. Mapisin ka naman ang nagiti anak na kita kasawa. Sige, bye. Bye. Diyak maawatan no anya talaga ti relasyon da Jonah kini Sir Harold. Awan ti bibiyang. Sige. Inton bigat langin. Nalipatak ba't ngagpaiso? Awan ti problema iti dayta. Sige nga Rodan. Bye. Nakapamin anang day ta umawag kan ka. Amang ano madamdamak at agring manan ti cellphone mo. Kadwanak ang paiso. Ngam napatpatagsamat day ta cellphone mo. Amo matintini ko siyan ti Jonah. Ngam bayam. Tayo off ko ti cellphone ko. Tapno sanda kon ngawagan. Naimbagla unay. Ngam jak kaya dito imayan ta. Ada mo anapin ta sa bar. Sorry Jonah. Sana ka mabalin nga aginumitarak. At damasabol na papanak. Mga tagad din. Tayo itulog kanton iji balayo. Agre-ring ti landline at telepono dito opisina ni Sir Harold. Remor mo ti kadwag. Ngam imbatyan na ti aramidag. Olivares Enterprises, hello? Saan na sungsong bata ni Harold tiyawag ko? Madam, awan ni Sir Harold dito opisina na. Dua kami lang iti sekretarya ti Ada. Kanya day tanga awag mo amadam kanyak si kababae. Kasla nakabakbakit ang awagan na kitimada.
Rumbang lang nga dayawan ka. Mabainak amang birngas kan ka. Sige man langan. Awan gayam. Ibagam to kiniharot inton sumangpat kita na imawa ka. Imawa ka kitilan na iti opisina yun. Tas ang nakmat ng awagan. Uray lang, nagwangwang ti panagdangag ko iti. Panangitupak na iti awdot dito. At nung nagsardam ako siya, nagsubli nga ni Sir Harold. Ay, mabainak la ko maamakilugan ken kuha na itay. Saan mataray ito tikot siya na? Ha? Ni Jonah ti dimsaak? Nalayan kamatan niya, babae. Kas talagayam ti balayo. Ha? So, ambisyon ng ti makinobyo kini Harold. Saan mo nga ibagbaga ti kasta? Ay, Romalia, sino tayo ta babae? Mabuisit ak. Ah, Kaya taksapay pag tinulungan nga gama. Pasado alas 6 gaya man. Nag-overtime kami manan, tamaw di gaya man nga aldaw ti sekretarya ni Sir Harold. Ne, tilugan ni Cardo day tama nakaparada Oh, itayak pa yung aguro oray. Nagdama nga kiti guard. Kat adda kayo kanupay lang iti unag. Ay, si Mangpot kagaya man. Wen, sakbay ti pangal daw. Nadanon ko ni tatang, hindi balay. Kinagkadwag ni tatang kabayatan ti kawan mo. Ne, nagsaro no adimtang tikot sa dadyo na kan ni Harold. Romalia! Sir, nagsubli kayo gayam? Ni Cardo, iso ti asawak. Iso mo ti bus ko, Cardo. Ti nasingpot a bus ko ni Sir Harold. Ha? Si Kagaya. Maragsaga na makamamugin ka, Cardo. Pakadayawak ti makitin na kulap kada kayo, sir. Diyak nam naman nga umay naksungkunan, sir. Nakasangpat gaya man manipo diti biyahe na. O, anya nga ron, sir. Banawan na kayo pa eh. Nagsubli ang kita dan lipata kiti opisina. Inton bilag na ng Romalia. Kat agyaman na kiti panakamamukin ka, Cardo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ne. Kanya ka kasi, Jonah. Ito pala katawa. Talyawan da ka pa yun. Nagiti padata customer dito restaurant. Masuran kan samot kan kanya, Harold. Di amom kat balasang pailang ni Romalia. Amok nga da asawa na. Tanabasa kiti bayo data na. So nagbidot ka ti pampanunutan. Diyan ka mo. Nakapay pagsilosan katawan mo tiga po na. Anya ti ko na? Nagbidot ka ti pampanunutan. Wala na. Manta ki din. Kaya't kung agpasyar ka pailang iti igit ti maybay. Anya nga rin talamidon tayo dyan. Kat nakalimnigan ti ini. Inton mamisya lang na. Ibagam lang no sa dino ti kahit mo pagpasyaran. Kalpasan na makapanganta. Agpaiso? Nya lang. Wen. Pinilig dito restaurant. May mayanta. Tanay mas lagi ti putahe na dito eh. Kaya't ko kumapanta iti bar. Mangmangan tamatan. Inton mamisya lang iti ba? Kalpasan to makapasyar tayo ti baybay. Mapantay ti ba? Iti mulangan, ti papanantay ta. Sana ko man abanog ka nagbiyahe. Awisan ka amangantay ti restaurant. Dakal sakit iti imbayad daken ka iti panangarkilada iti lugan. Nawadwad mo't basit. Isuda pa iti ng gasolina iti lugan. Nagadungamin ti pinasyermi. Kahit ko lang mo't nasulnitan dagiti jak na aramidan iti driver ak pailang iti bus. Oray ta, Sabado intong bigat. Kan half day kami nagtrabaho.
Okay. Kumusta ka ang titrabaho? Sayat, Mat. Nadlaw mo siguro itay kasarsaritan ni Harold. Ano simpat? Naging ko kunaklang ito'y kini Jonah. Ngamok nga danasawa ni Romal. Napagbidto ta kidi balasang pay. Adamid gaya malasawa na. Sana madlaw ngamin. Nalabit na bidla pa yan nagasawa. Kanawan pa'y tanakda. Nag-aasat ni Gardo. Napintas kan nasingpat ni Romalia. Saan gaya man asumurag ti sekretarya ni Sir Harold itangal daw? Ay, nalipatak. Naimbagtaan pa ni boss. Ay, kababayin ko man ka ni boss kat. Naimbagta, naisuro na naimbag ti trabaho ko. Adaw mo awag iti cellphone ko. Saan mo't ani Cardo dahil to? Ay, sana masangot ti mga awag kanyak. Kalpasan ka no ang makagatang iti abono. Ado ti aramidin na. Huwag makalat adumtang ni boss. Ay, hello? Romalia? Ada ka din dito opisina? Isi kagayam, Jonah. Nabitak pa si Mang Pat. Awan pa ni boss. Saan ani Harold Durantag? Sika. Manipo dita. Kayat ko nga gayam ta. Agyaman naklaunay no kasta, Jonah. No, adda pa ka ikaryak. Kalpasan na naamuak nga adda na sawang. Saan ka magaya makainagaw kini Harold? Ay, amo ni Sir Harold nga dasawak. Tayin lanad ko iti bayuditak. Kaya mo katla, balayo kinitatang mo dahil di nakakitaakan ka. Balayo mo't gayam agasawa. Anya ka di trabaho ta asawang? Siguro da driver ti boss. Nangala iti van at tintinagan na. Iso ti par arkilana. Kasangsangpot naman ipo di ti biyahe di Kalman. Saan ka mga katawa iti kasta, Jonah? Nanumula ang ti asawak. Patpatgak unay. Nasapa kami ang nag-asawak at baban iti panagmaneho na iti boss. Inkarigatan natin ang isa ka di iti panagtuloy ko nga agad. Awan ka pa dito yung opisina yo. Ito inawagak ni Romalia Harold. Isumat ti awan. At dagayam nagitisan ang nabayadan ti sigo ta sekretarya. Iso nga inbound ko. Inawagak itay. Kat kunak nga gayam kami. Nasayat law ng Jonah. Awan rumbag. Apagapaan nyo. Nakapimpintas dagiti bado na. Naarjod. Driver matlagayam ta asawa na. Naistoryada nga agasawa. Hindi pinagam-amo na kami. Hindi kami dimsag iti kotsem. Tapno among kumamat ni Cardo nga asawa na. Napakumbaba. Kan nadaya o makisarsarita. Ay, saan lang? Driver na tinagtinagan na. Sir, adtuin lagi ti resibo. Pasensya kayo no. Naibayaga. Nag-traffic namin. Wanan yaman na Romalia. Sigamat ti mangiduling kadagiti resibo. Inayon mo kadagiti folder ang nakaurnungan da. Sige sir. Dumawa ka niya ka. Hello? Uwan gayam. Nalipatak mo tayo. Yung karigatak, amamakam kayo opisina yun. Talaga planok ti panagpasyarta dito eh. Unak matkin kay di Kalman nga oray malum ti Sabado ti panagsarita ta. Nang runata na pang kanagabuno. Kaya sa palin ti panan ti panagkuyog da indon bigat. Kaslagayan ayat ta pay lang ta dito pay igi ti baybay ti napilim a pagpasyaran ta. Kahit kung arod, akas labar kun balasang tapaylaan. Pagtali na udin ta ti kinalailo kun kinabara ti ayan ayata. Cardo, patpat kan kaunay. Wen, ore siya. Sikat ti kapintasan ang napasamak iti biyak.
Visit ako man piniharo. Saan pa nga taan nalpas di meeting da? Tasan na akay tasong batang tiawag ko. Awag man. Nagkariidikal man kanya. Saan ka kaya tatong palan? Aday ta. Agriringan ti cellphone na. Hello? Naimbag, tas imong bat ka matlaan. Itay-tay lang nga wawagan ka. Amom nga meeting ko ay ta. Talaga saan ta makapagkuyog ka? Ngam nagkari ka kanya kidikalman. Nagkariak nagpaiso. Sorry, nalipatak ang meeting ko. Inton malam no bigat lang eh. Bye. Mapwisit aklaw na. Kasla iran-ranta ni Harold ti mangliklik kanya ka. Ay, magselo sakman kini Romalia. Nga uray amok katan asawan. Stress impunto. Anak kasang putak dito siyang tipang opisina ni Romalia. Hintugot ko pa di kanbas. Kanda kiti masapol ko. Tauray, iyan ton igit di baypay. Ngituloy ko ti pintings ko. At akakaykaywan di Jai. Ang mabalin na pagplastaran. Dating-ting ako siya. Unay matan. Nagkiting matan ti kahustay ta babae. Cardo? Nabayag ka ka din nga uray kanya? Nabitak pa eh. Kasla malasin ko day ta babae, Romalia. Ni Jonah day ta. Nakita mo tin idi sinukunak ditoy. Hi, Harold! O day ta. Aglo bira ka di? Tibos mo? Diyak ka mo. Ay, sige, mapantakit din. Nabit lang. Urahin taman na makasidig tibos mo. Agpagada tamat lang kang kwan. Nagpakadak itay kan kwanan. Intun maminsan langan aksarita. Awan mo't nga tanti makunong kanya. Jonah. Kalpasan na nagpasyar tayo tigit ti baybay. Imahitan, ito'y resto ba? Dito ito namang rabi. Kayat ko nga kinumtapay lang Harold. Amom, nakaragragsak at launa iti da iti apa nagpasyerta. Pasensya ka lang man kanya kitikalman, Jonah. Talaga nairan lang adutin nakakumikuma. Isa kinasaritak ni Romalia. Nga agingga kami iti alas 3 ng trabaho. Di maano na ko niti opisina. Tayo suntuman na napakaibayagan ta ti panang sukon mo kanya. Dapat gayam ni Cardo nga gururay. Nagtulag dun sa amot nagpasyar. Maarami dati kikayat da. Tawan pa'y tanak da. Driver lang ni Cardo. Agdamat lang nga na makaarawan. Nagporma. Naka-shades iti decolor. Talaga nagwapo ni Cardo. Sige, agorder ka nga ro ni Darang. At magusto ka pulutan dito eh. Kita man no saan ka ang masulisog kanya ito na partet ka. Iso nga inarantak iti nagpado iti nagkiting kanarasi. Nadama pasamak ka na kami kat masikuganak. Kapilitan nga ikasarna. Nagdanon tamad dito'y talon, Cardo. Sinapak ti ng sarong kariti talon ko. Tadaramidik na madamdama, tatang. Yak pa nga minalpas na kiti, pinatrabaho da kanya, kasapulan da kanon. Yak ton masangot, agbiyahe manan, inton rabi ti Domingo. Kurang di abaw no. Mapanak tong arot gumatang inton madamdama. May kuntupurwakan inton malam. Ay panawad kang karudad. Nalpas kon asinarungkaran ti talon ko. Nagkaruutanan. Ay, masadutak amang gaik. Ay kat, tulungan ka inton bigat Ay kita aglaw. Ang mga no, mangtandanak to itikado amang gaik. Ay sige mapanakaw. Ore da ti talon ko. Nagkaruutan mat. Kasano? Naatyan ang gayam.
tatang, mabit lang, taitimplahan kayo. Amano kaya dyo ti mamigat, ramanan nyo matin sangpot ni Cardo. Dinagasta ka no iti dalan, kat inggatangan dagiti nangarkila iti lugan na. Sige man garaw tali. Ay, mabisinak man tayo. Nasapat kami na lapan iti talon. Ay, mun kaya, nagkita kami, ijay ni Cardo. Isumat laga mga awanan iti abay ko itay bumangon na. Baga naman kidi di rabi, asapahan natin mapan iti talon. Ado ka no ti ilipas na, pinadrawing dakan ko na. Dahita, ti paglaingan ti asawam. Taado, ti ambo na at trabaho. Agyaman nagtatang, ma-appreciate dagiti dadto maakabaulan ni aramidan ti asawa. Nakatulong dahi ta iti kinarigat ti biyag mi. Dahi ti gayam ti kapiyo ta. Igawan kayo matan. Agyan ba na? Ala, saktol ti agao, hinton madamdama. Domingo ita. Imay tapay diti bye-bye. Ingin mapantanto di simbahan. Nabayagan sana kasimbra kaya. Di mo tagbiyahe ka gamin ton rabi. Kasano ti kabayag yumanan? Yak lang mo. Adayo iji balera papanan mi. Nagin ko nagsaritaan na kiti agasawa. Nagdiritso kami to iji subik. Nagadayo matan. Makabannog ang biyahe nakit di. Amom, nabid na pa yan nagkasar. Awang pa yan nakda, kaskadata. Un gayam. Itag mo to, dagiti pinaarami da kanya. Nalpas sa aminin. Nagpintas manan day dyan nalpas mga paintings. Nangayag, ti pan nakaipinta, ti igit ti baybay. Ay ngam, anya day dyan kasla bumababa nga ulam? Kasla agdan nga agturong ijay langit si kamat. Kasta? Imayak itay bigat, Kando. Ngayon, saan kayo anadanon? Ay, napan kami isimbahan data. Ada ka di madan biyahe. Ay, uwan, inton rabi. Kaduaan nyo latan ni Romalia. Diyak amo no, kaano man na sumang petak. Ay, sige nga raw, panawan ka pa. Kapampanaw ko di hotel, nagtarusan na kiti agasawa. Yung pagsubsubiyandak. At the restaurant di hotel. Ngayon madak no sa bali akayat da kapanganan. Ay, nakatuturo ka kumita. At na masabat ko. Saan? Among kadi, nangapayan nakaragragsaha kita, Romalia. Nagpapas kami ang nagpasya kini Harold, idi malam ti Sabado. Okay. Kaputag pada kami ang namartag, imihan kami iti hotel. Masarap ka ni pailang, istoryahan na kanyak day ka. Isa ang maawis kenton kasarmi. Dua kayo kini Cardo. Baka itayamak launay no, awison nak inton kasaril. Saan ka kadimat laan ngagselos? Apay ko mga agselos na. Ada asawa. Ngam nagbiyahe manan ni Cardo idirabi. Piman magti asawam. An-anusan na ti trabaho na driver. Juna, umawawag ti asawa. Mabit lang ha. Ay, kailangan ka nagtipala. Hello? Saan at timok ni Cardo ti si Bumpat? Apay, saan? Saan na punta dahi ka? Saan? Romalia, anya ti mapaspasak magkankan. Anya ti napasama kiti asawam. Apay nga, sangit ka matan. Pulis ay mawag. Nadumpar ka no ti truck ti asawa. Diyos ko! Akon ka nagpuot na ngayon akong dagiti pulis. Dara-dara ka no, kakaasid na ka no pa yan ang alupot, ta dinong parti dakil atrak tilugan na. Gusto ko sa pulan niya gawin akon. Oo, sige. Siya kung di makaamo kini Harold. Diyos ko, sige, mapangkalatan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta ang mga may panggepeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Imo na aklatan dito'y bar ang nagtulagan ta pagkitaan ta Harold. Anda masapol ang maamuam maipanggap kini Romalia. Nadadaga sa napasamak kini Romalia? Saan ani Romalia? Ni Cardo nga asawa na Harold. Di nung parkano tidakkel at raktilugan na. Ah, Ang mga no nakaikitin. ano? Makapakintot mo tayo ta, may bagpagam. Isuti ko na dahil polis nga imawag kan kwa na. Kakaasida ka no an nangalutot kini Cardo iti van. Gaputad dara-dara. Ay, nagasatan ta nakalasat pay laeng. Anya? Kaasiman. Talaga akaasi. Nasapa ama balo no kas pangarigan. Nga kasla madin sa daytoy. Anya? Yun. Anya ka di man hindi pampanunutan. Kaasi ni Romalia. Ngayon masapay ko ma. Tamakalasat mutlaan ni Cardo. Tulungan ta ni Romalia amang ikararak. Asapay ko mata maispal mutlaan ti asawa na. Ito pagkat. Day tati dayawak launay kan kaharon. Manang nga asi ka. Iso ha pat-pat gan ka launay. Sumarding ka nga agsagit. Kahit anya gayam ti kuna dagiti agasawa anang ngarkila iti asawa. Kuna ni Archie ana awagan da kanupay lang ni Cardo nga agsubli iti hotel ang nagtarusan dahi yung tubig. Aging kay tinamuan dati pa nakadisgrasya ni Cardo. Ay maasya nakmatla iti asawam. Amang ano napartak ti pa nagmaneho na kat di na napakadaan ti truck anang dungpar ken ko ano. Diyak ka mo, tata. Kasapulan niya nakitaan ti asawak. Agbiyahe akin ton rabi. Ay kuyugan ka. Kasaritak ni Anong ta pakikit-kita na dagiti dingwan ka. Awagak mat ni Sir Harold. Tapnog pakadaak kan ko na. Ada ka nun iti ICU. Ngam sana may pasigurado dagiti doktor na makalasat wano saan. Awan pa ilaag ti may bagada. Saan data nga ta palubusan amang kita ken ko na? Madamdama. Kasarita tayo man ti doktor amang tamtaming kan ko na. Idila Domingo anak karagwasak kami ti Cardo. Ano pansimok na iti simbaan ti Milagrosa. Ay, amangan kit din o nagparik na ken ko na daytoy anapasamak ken ko na. Tata. Kasla dito iti pagturungan dagiti nga agasawa na eh. Nakita datan. Ha? Amangan na da Archie kan Mylene dakitan. Diyos ko, maispal ko mati asawa. Nakakaasi na una yung ti asawa tatang. Nagaduti sukat iti bagina. Ay, iti dayta lang ati asawam. Ay, kasla saanin ang makalasat. Saan kay kumangag sa uwi ti kasta? Ay, kita ang tilangana. Ay, kasla saan nga umang-angas. Ay, Tatang, si Bibiyag ni Cardo. Namatay ti asawa. Kaslaawanan serbi ti biyag kanyak. ay sus apo, ubing ka pa, anak ko. Nalawag anang nagko ti imbaga ti doktor itay. Tinapatid kanyak si Bibiyag ni Cardo, tatang. Nasingkat ka nadungo na kanyak. Nadungo nga asawa. Adot sakripisyo na. Magrugrugyak pala ang agsubat kan ko na sa kalpasan na. E patib ka rin tinakam mo. Naungat kada kayo nga agasawa. Ngam iti day to'y agundaway. Awan sa bali ang mga dingay kan ka. Awagan lang ni Sir Harold. Idilangan sa kaya nagpakaanak. May tayo kita ni Cardo dito sa ospital. Nakasarita. Hello, sir?
Nakaawag ak. Tapno makikumusta ak. Awan pa'y natipuot ni Cardo. Pasensya kayon, numabaya ka sa anak ang makastrak iti trabaho. Awatan ka. Awan tinangayat iti dayto na pasama kita sa awam. Kinasaritak ni Michelle. Ay so lang ti mga ramen iti trabaho. Agyaman na, iti kinaman nakaawat yun. Anya ti ko na ti doktor iti kasasada sa awam, Romalia. At napay nabatbati as sumagmamano nga oras sakbay na ingkad ng ti doktor. Naskan ang makapuot ni Cardo. Katno saan na makariing. Diya kaya tabatay ti asawa. Pakiridab tirik na, Romalia. Manang nga ang sinapo, Diyos. O sige nga, Roden. At sa nga ilig. Bye. Bahay. Awan pa'y makabulan nga agtrab-trabaho ni Romalia dito opisina, Harold. Ang mga kasapulan, sukatamo na dagos. Ni Michelle pa lang ti mga kami di trabaho na. Manyamot na kinaulpit. No ikatag ni Romalia nga awan na dag sinagapula. Kasi lang aro din tinapasama kita sa awan. Ay, kumusta gaya man ni Cardo? Ay, bakan ka no pa itipuot na. Ha? Agbiag pa'y nga ta? Jonah, saan ka kumamot nagsaoy ti kasta? Agdamda magkaklaang. Ay, wan kaya, masabalyak man ti saritaan ta. Tiyak magustuhan ti Michelle a sekretaryam. Nakakitkiting pa iti panagkawkawas na ngam iti siya. Kursunada na kansa, takastaunay ti panang... Kastaunay ti panang mat-mat-mat na kan ka. Ano na amin na madmadlaw mo? Jonah, amangan mabali na sa balyantan tutag sarita. Okay, awagan nak tungarod inton malam. Okay, sige inakon. Bye-bye. Bye. Ay, inarakop na kininagkan ng Jonah. Talaga tayo tama ba eh? Kasi nga normal niya. Kabayatan ti panagsarita nita eh. Saan na ang maawat? Mas pangarigan tadakas ti mapasamak ni Cardo. Talaga patpat gan na unay, tasawa lang. Diyos ko. Dandanin maupot ti imbaga ti doktor agud daway na paingampiyak. Kasyan niyo kumati asawa. Saan niyo pa'y kumangalalangin ako? Ikan niyo kumay ti gundaway ang makalasat. Sana pwede kasagana. Napukaw ko ti asawa. Cardo, lumaban ka. Itilaksid na ito'y nakaroan na pasamakan ka. Lumaban ka. Saan ka pa yamatay? Ay, Romalia. Ay, papaayaban na ka ti doktor. Ha? Apay ka no, tatang? Anyat na pasamakan ni Cardo. Naggaraw dagiti ramay ni Cardo. No kasta, makapuutan ti asawak. Agyaman ak, Diyos ko. Ngam kayat nakaakasarita ti doktor tapno ammom ti aramidem. Nagkidamot lang ni Cardo, tatang. Nagkapsot pa ilaan ng impasigurado ti doktor ang nakalasat. Ay, nagasat pa ilaang ni Cardo. Iso na laang ta. Pangasiyo, tatang. Un kayam. Amangan naman kayon. Uray na muna kayo nagawid. Itultong kayo itibas. Ay, naimbang kumaano at da diretso alugan a biyahe ijay Ilocos. Agdama nga kada, Archie. Un kayam. Amangan na mabalingan makikuyog ka kalakwada. Gapoy tinapasama saan tang nagtuloy ijay baler. Ay, naimbang man, ta saan anatuloy nga ijay baler ti umo na apapananda ko ma. Plano kami ngayon ton mabaling nga ibiyahe ni Cardo. Mayakar iti ospital iti lugar tayo. Agyaman na nakapuot kan makasarita kamatlaangan, Cardo. Anya nga minti napasamakan ka.
Inawagan na ni Maylin. Kapag subsob-lindak ni Archie, iti hotel. Paging ka, nasabat ko ti. Saan ka kailangan gargara unay? Yak, may karaw na kiti emak. Kan, apay kasto iti. Mariknak ka na kiti sakak. Kuwang amin. Anya tinapasama kiti may sasakak. Apay, saan? Saan na po na ito eh? Jonah, ano ti kadami tabay ko? Saan ati kwartok di sa enta? Kan, saan mat nga iti kwarto, Carol? Gaputa sigurado pilitan da ka dagiti datakkel ko, nga ikasaran nakal, pasan tinapasama ka data. Ano niya tayo tuyan na napasama? Nabartag ta adwa iti rabii. Ngam, nagayatan ta ti amin, saan ka di? Gaputa agpipinatag ta. Uray saan nakpay nga ikasar? Ngam, awanan ti karbangan ti sabali a babae kan ka. Bumahon tan. Wasapo lang mo pa nakidyo opisina. Anya ka ka di? Di mo pa igayam ammo ti aldawan. Domingo ita. Madagdaman ton. Mapantanto pa'y iji simbaan. Tain taagpakawan kadag iti basbasol ta. Ay, un kayam. Jack pa'y naibagakan ka iti rabii. Atiyan niya. Inawagak ni Romalia. Nakapuot ka nun ni Cardo. Masaya itong gusta. Nagasat pa lang ni Cardo. May Cardo abiyag detan kin ko ana. Ngam, adda nadagsan aparikot ni Romalia. Amangan no saan akabailan nga awatan ni Cardo, tipan nakapukaw na itimay sa asaka na. Anya? Kan, nakaro ka no, anadangran timay sa asaka na. Baldadon ni Cardo. Kaasimat. Ni Romalia ti kakaasi launay. Agasot nakakaasi nga agtarakan iti inutil. Ay, apayatay ta ti pagsaritaan ta, Harold. Harold, patpatgan ka launay-unay. Agtal na ka kuma. Abangan nagdaramanan na kita sugat mo. Nasaysayat la kumana natayak. Saan ka ngagsaoy ti kasta? Di mo labo no kasano ti danag kan sangit ko itinambak ti napasamak mo. Tunggal ka nito ngay marararawa kiti Diyos na ispalin na ka. Ngam anya pa iti sirpina anak biyagak. No may sakmat tan ngayon hotel. Tinapatag si bibiyag ka. Bakit kita ka kan maarakot ka? Ngam dagan sinak lang. Iso matayak kita ko. Saan? Ni, agdardara na kita sugat mo. Agdal na ka kuma. Nurse! Agdardara na kita sugat ni Cardo. Akin kutsingat ta, tinagsarda iti sangot ibalay. Dahil may sangot ababa iti dimsaag. Nekas nakikita kong na ita. Una yun. Nagkiting ti pagan-anaynan. Sos. Naimbagal daw yung tata. Saan ka di ada kayo ti ama ni Romalia? Ay, amom gayam ti anak ko. Wan tata, sekretarya ni Harold Anobio. Inawagak idirabii, kat naibaga na nga imo na kayo kano anagawid. Wen, takin una na ngamin kasaritan nanto ti doktor amang tamtaming ken ni Cardo. Lumabalin amayakar iti ospital. Kasta gayam. Nakasari tayo ka din ni Cardo? Apag biit laeng, gamin, nakapsot pa lang amin iday.
nakasarita kung ti Dr. Ricardo. Kat imanugot da amayakar iti ospital dita lugar tayo. Nasayat nga rin no kasta. Asideg, apang sarong karam. Wen, Ha? Romalia, apa yung sangsangit ka? sana maawat ni Cardo ti pan nakaputod ti may saasakan Anya? Naskan ngamin amaputod. Gaputan na karo ti pan nakadangran ti may saasakan Kat saan na maaklo na may sanabaldado. Yung tinapatag, si Bibiyag. Day tamat ti kunak, sir. Ay ayatak ti asawak. Kat makaanahin aragsak ko ti pan nakakitkitak kan kuan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Harold, kadwam kayam dinobyam. Anya ti kadayo. Kaguram sa ti panang sarong karmikan ka dito ospital. Di ka pa agyaman. Jonah, agparbang ka kuma. Kunak namin asaan ka na sumurot. Di ka kadimasyan kini Cardo. Dahil tatiga po na. Nasaan ko akayat nga da sa bali amang sarong karkanyak di ospital. Jak kayat akasyan na. Nakakaasi ka lang aruda. Pumanaw kayon. Kunak namin ngagtalnakan, Jonah. Nyapay lang tararamidin niyo. Pumanaw kayon! Tara pa na isukat ka. Matayak na kuman. Sige, buyain niyo ti panagligligat ko. Aging ga iti matayak. Pang-aasin, ang tanda ka kuman. Amang nagdala mo yung nagitisukat ko. Cardo, ipangag mo ti asawam. Patpatgan na kaunay. Dispensaran da ko Sir Harold. Yung kintawa ka na sa isaya at sana pamanaw kayon kini Jonah. Ano niyati ko na? Jonah, saan kang ngagsaupay? Alamapan kami nga rudan. Cardo, papigsaam ti pakinakam mo. Panunutom ko asaan pa'y akamaudyanan ti amin. Bastos na ya babae. Asino kumalangan? Pinapanaw ng takid din? Jonah, saan ko marumbang ngayong bagam ti kasjay? Anya ko matidakas na iti imbaga. Pudnumat, di pa yamanin ni Cardo na sinarungkaran pa. Di na kayat nga adam mga ay iti kasasaad na. Kadno talaga mat ang nakakaasi. Dapay ay serpina. Anya ka na ya, nanggagmo kan na matangam iti kaawanan iti namnaman na. Gaputa may san abaldado. Awanan ti kas-eskan na. Kasapul na ti mangandingay kingkwana. Tapno mapakirad tinakam na. Asaan pa'y akamaudyanan ti amin? Diyak amukan ka, Harold. Ala, isardang ta na pagsaritaan da ito eh. Ang mga nuda tamat ti agapan. Magluluwa ka. Ada kaya't ko asaludsudan kan kakardo. Sumbatan na ko maitipod no. Ay ayatan na ka di. Kasapulan na pa'y nga tayo tibiyag mo. Ay ayatin ka. Unay-unay. Lukas tangarod. Saan na ko mga isuko? Kaya't ko alumaban ka. Awan ko mati sa bali a panunutang. No saan ati panagimbag mo? Tulungam ti bagim. Pagsaritaan tanto, no anya ti mapasamag iti biyagta. Kan inton naan-anayan ti panagimbag mo. Inton nakarawarakan iti ospital. Kawan abain gaminan na siya babae. Kagurgurak iti ni Cardo. Ngam ka po iti kasasaan na. Ay, masanak king kuwana. Tatang, nakakidam ni Cardo.
Amangan no si Ririing. Kat mangagnat ibagbagayo. Ket ang rod. Gapo iti pan nakabaldado na abo nga ti pan nakadisgrasya na. Panagrik na. Awanan ti sirsirbina. Ano say-saya at lakuman numatay. Ikasanon to nga agpaisom. Saan laan ni Cardo ti nakakaasay. At adda asika ti kakasyak. Ay, magastos laangan dito yung ospital. Inka rin ni Archie at umulong tang agasawa iti magastos tatang. Kinapudno na. Nang tedda iti 5,000 a pisos. Baliwan minto kano ti agsasarita. Umauawag ni Romalia ti cellphone ko. Ay, mabainak iti inaramid ni Jonah. Hello? Sir Harold, asensya kayo lakuman iti napasama kitay. Isak ti rumbang at umawat iti dispensar. Agbababawi no apeng ang tugot ko ni Jonah iti ospital. Awan anyaman na. Imawag ak itay. Ta saan tayo ang nakapagsaritaan na imbag? Uray, mabayag pa dito yung ospital ni Cardo. Agsubli ako man nga agtrabaho inton bigat. O sige, Romanya. Tani, marigatan ni Maylin ang mga ramid iti trabahom dito eh. Ngam, kasano ni Cardo? Ata nakasaritang akasing nublat ni tatang amang bantay kankwana. Kasapulan nga agtrabaho O sige, Romalia. Pagsaritaan tanto nintun bigat ti sweldom. Kabayatan asaan ka nakapagtrabaho. Saan lang nga asi ti marikrik na king ka? Ay, ayatan ka. Romalia. Oh, Romalia. Si kamat kayang tinadanon ko dito yung opisina ni Harold. May kagaya man nagtrabaho. Kasapulan nga agtrabaho Mabayag pa iti ospital ni Cardo kat inaldaw nga ado ti magastos. Pasensya ka la ko man iti asawak iti impakita na idi adda kayo idi rabii iti ospital. Iso lang nga rin ti kakaasya. Nagsindupiat kami lang at kiniharon. Anya? Oh, ada kagayam, Romalia. Owen sir. Inkarigatak tinasapaan naturog idi rabii. Tapno, masapak ang makastrak. Nagawid akpay ngamin. Uray iti kastoy lang awagas makaabrutak. Uray agtrabaho aging ka iti alas 7, sir. Oh, kaya't mo ti ag-overtime? Sa bagay, adamat kit di guardia akaduang diti opisina. No, kabaulan lakit di. No, amang umianak iti ospital inton rabii. Nalipatak matan. Hello? Ayun kayam. Nalipatak matan. Sige, umaya kon. Darling, ada papanak. Agkita tanto langin dun malam. Inarakop kan inagkan ni Jonah ni Sir Harold. Sa kimita kanya. Agayan ayat na kaya man. Naimbag tapi manawan ni Jonah. Tapno makapagsarita taan naimbag. Nakasarita kong ti cashier nga isarak na iti ATM mo ti sweldo. Ha? Uray di ka pa agtrabaho. Itid ko lahat ti sweldo. Amo kakasapulam ti kwarta. Tulong kuking ka, Romalia. Agyaman ak, Sir Harold. Naimbag kayo launay at tao. Nakaraing kagaya man, Carlo. Nagsapa pa ilang itay, pimanawan ni Romalia. Kahit saan ka pa yan ang bigat. Agkapi ka ka dewen no, kaya't mo timangan sa inap. Ano pa iti prutas? Tatang, agyaman ak. Ngam sana ka mabisin. Nga kasapulan nga da ipaunag mo.
Madamdamalaang ang tumarka man na ti agas. Tatang, mabay naklaunay ka na kayo. Ay ramraman kayo. Kasapulan nagtrabaho ni Romalia. Ora, ita nakasarita na kano, ti may sa kabagyam, asumublat kag bantay. Nakakaingat ngayon, ang kasto din pasama kanya ka. Mga no, mapulkukan ka manan amang panpanunot iti kasasaan mo. Lalaki ka kano, agyaman ka kini Romalia. Ay, hayayatan na kaunay. Tatang, Magaking ka na ikaw. Ingam saan ko maamasain, tirignam. No, sa bali lang ang babae. Ang mga no, binaybayan na ka. Talaga magustuhan tagpasya dito igit ti baybayan, Harold. Nagdi ka laing ayatan. Ada pa'y amo mapanagkibinta amang ngunor iti igit ti baybay. Kabayatan di pa ng buya ta iti lilim na tinit. Napinta sa pagpasyaran nito igit ti baybay. Nauliman. Sa bagay, makapagsarita taan na imbag. Nalamiisan. Arakupon na kuma. Siyak man laangan tumarakupkan ka. Oray ta, agayan ayat tamat. Ada napasama kada kami kini Jonah. Ngayon, saan kami ngagayan ayan? Awan kaya. Nagbati ka di iti opisina ni Romalia? Nairana nga do ti trabaho di opisina. Iso ang kinasaritak ni Maylin, akadwaan na ni Romalia. Tulong ko magtan king kuha na dayday. Awag at gayam ni Romalia, kabayatan ti kadda ni Jonah iti restroom. Nakaawid mo't ngatan. Ay, sayang, taadal asawa ni Romalia. Noam muna lang kuma, kayayatan. Saan ka naragsak akadwak ni Jonah ngagpaspasya. Isulaang ti mangitildildil iti bagena. Hello, Romalia. Nakaawit ka ka din? Pasado alas 8 itay nakasangpetak dito'y balay, sir. Nagurayak pa'y ngamin itilugan. Sa nagarpis pa'y. Saan ka kumangagpaarbis? Ang mga nog sakit ka? Wen nga rod, sir. Iso ang nagdigo sa kadagos. Sana mabalin nga agsakitak. Kasapulan nak ti asawa. Naggasat unay ni Cardo. Dakala sakripisyo. Ken adupay ti paglasatang. Awan ti Samirak, Sir Harold. Napatag kanyak ti asawa. At na sinapataan mi, idinagkasar kami. Ni Jonah. Sige nga rudan na Romalia. Inton bigat laangan. Bye. Cardo, pasensyakan. No nasurukan ang makalawas, asaan ka ang nabantayan dito'y ospital. Kas naistoryak idikan ka. Kinasaritak ni Sir Harold, ano mabalin, na uray ka na yun nga ag-overtime ha. Kakasi ka na babambanog. Adak pa lang iti ospital. Nagadon ti sakripisyon. Kabailak da ito eh. Kumusta kaya man ti marikriknam? Napigsa ako na. Nung mabalin, arumara kon di ospital. Saan pa'y anaimbagan unay dagiti sugat mo? Kabayatan nga dak iti ospital. Dumakdak ka ti gastos. No di mo kahit amapulko kanak amang panunat. Namin, saan lang na ti kasasahad mo? Yung kiddi, ti ado arigat mo. Iso nga jayak ko man balay, nagpaimbak. Namwa karimuar ka nito ospital, Cardo. So ngayon tulod ko ni Romalia dito'y balayo. Tapno makamusta ka. Agyaman naklaonay, Sir Harold. Masaulanak namin di ospital. Ngam, awanan pagbaliwan di kasasad ko. Dakkel apaka ikawaak. Naawanan di biyahik iti. Ita.
Idi, siya kimang sirserbi iti asawak. Ngam, itakat... Harold, agmerienda kayo, pay. Agyaman na, Romalia. Inumaglan da iti Diyos, kalpasan na, agpakadakon. Imawag namin ni Jonah itay, ket urorayan da kijibalay. Tiyan mo na ngamin, ket adatin ayak a meeting. Agyaman nakiti pa nang itol, sir. Uray saan ko maanas kan. Ket ko makita ni Cardo. Ala, mapanakon. Agyaman iti kinaanos mo iti asawak. Harold. Naamwag ka ni Romalia iti bigat ang nakarwaran iti ospital ni Cardo. Ijay kanan balay da nga ituloy na tagpaimbag. Nasayat man. Tama nga nung mapulkukan kat mapanunot na titumpuak iti ospital. Kasano ko mga aramidin na dayta? Ket saan mo't ang makapagna? Ay, uwan gaya man na. Kaasi mat ni Cardo. At-at-da nakakaasi ni Romalia. Ipturan na. Ta saan na ang mabalin abay-bayan ti asawa na? Naguli ka man. Apay nga isuda ti pagsasaritaan ta. Uwan nga paiso. Saan na napatag kanyak? Diyak urayan. Pampanunutak lang na ti pagtungpalan ti relasyon ta. Anya? Ulita. Saan napatag kanyak kanyak urayan? Ngam siya kung ti karagsakan a babae no ikasal na. Diya ka mo no, kasano sung batak dayta sa lunsod mo. Amom ang makumikumak iti negosyo. Dandali pa'y awan oras ko keng ka. Mapnagak mat kiti iti kastoy ka sa santa. Uray man-mano may pasyan na. Pakawalan na kuma, Jonah. Saan ka kaya ayatan? Ada sa paling ay ayatan. Agyaman nak, nalpas ko matlaangan. Ay na mga turturog ang batin. Cardo, kunak no nakaturog kan. Diyak ka mo no. Kasano ti ka pa ti panakaididap ko. Kaya mo bigadan ni tayo mula kitak. Trabaho mo ka di pa ilaan iti opisina, tinaramid mo. Sinublyak ti sideline ko. Idi agad-adalak. Isupay ngamin. Kaslamat din nung ti panangyarado mi ti bagim. Hindi nito nga awan pa'y anak ta. Ado ka ti utang mo. Gapoy ti panaka-hospital ko. Cardo, kayat ko masukatan tinakaot ko nga urnong ta. Para iti masakbayan ta daytoy. Uno. Masikuran ka makakikita ti kasasaad ko. Nga awanon sir-sirbik. Cardo, patpatgan ka unay-unay. Mabannog man ti bagi kan panunot ko. Saan to mabannog ti pusok amang ipatpatagkan ka? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay namin anapasamak na ito kanya. Maanusan nakpalang ni Romalia ita. Ngam amangan dumteng to ti panawan amauma kanya. Kat panawan na ka. Kububingan ti asawak. Kan awan pa'y anak mi. Mabalin nga dulat ta ti mariro nga kayat keng kuana. Kat mapasamak nita. Nasaysayat lang na matayak. Nung sana mabalin nga awan ti aramidak. At saklay ko. Nalipatan kanya si ni Romalia. Ikarigat agaw at... Tisukat ko. Naot-ot di pandakat nagkwit di papag.
Ha? Dara. Amo ka naman kan mabisin ka ni Kado tinaramid mo. So inawis ka mang rabi. Awan ti sa mirek, sir. Diyak mabali na baybay anti asawa. At ay pudnukin ka. Amo mo gadi. Ay di pailan. Damo ang nakita ka. At dan rin mo siya nga panagahet ko ka. Anya? Sir, ada asawak. Nadagsan na baso liti Diyos ti pampanunutin nyo. Saan na ka nakabala na parag sa akin ni Cardo Romalia? Saan na nas ka na parigatan ti Bakim? Tengganak. Aging gay ti kaano kabalan. Ti agsakripisyo. Alin pagkikitaan nyo kanyak, sir? Amok, baknang kayo. Ay ayatak ti asawak. Nanyaman ti kabalak nga ipahi iti asawak. Ore ka ipapanantip, ipapatay ko. Pagsilbiyak. Saan ka nagbali na maag? Huston, sir. Diyak impagarup akastat panagkit-kita yo kanyak. Nagaduti na ipaiyo kinaimbag kanyak tagayam. Kasta ti kasukat na. Saan mo kumapanunutan akong gundawayak ti kinalukoy mo? Nalawag daytan, sir. Masyang kayo lang kanyak. Ngam sana pamatagti kay papananday ta marikrik nayo. Apay saan nak amawatan? Para kan ka dahito nga raramid. Saan, sir? Saan ko ngayon ay tibagik? Idi baga ti doktor, abaldadon ti asawak. Ngam ay ayak tibagik. Sige, sir, umuna ako. Pakawanan na. Mala, ituloy tan timangan. Sabay ko ma. Tamawatam to ti amin. Saan ako nung makaibtor pa eh? E di pa lang ipatpatag ko na rumulya. Kahit nasaktanak, e di pa nakadoktal ko nga tanasawa na. Kakahasilahan iti din na. Di asawa na. Sana naskal nagsakripisyo. Ara-ara pa apak, ani rumalya tumawawak iti cellphone ko. Ni Joe naman gaya. Hello? Honey, kinailaw kayo ta? Kunakmatkin ka nga adda dinaraya ka meeting. Pasado alas 7 ni tayo napanak iti opisina yun. At apay lang ni Romalia. Kaya't na ano mabalin, kat rin nabiing ag overtime. Tapno dakdakal di masuldo na. Namumla ko ma. Ani Romalia ti kaluwak idirabi. Jonah. Kan isotay ayat. Nasimbangan ti Torok ni Cardo. Idinto ta sa anak ka makaturok. Ay, sa anak pa inakot ko tita ang mga makari. Pakawanan na Cardo. Tanda ni saan ko may parang dagiti matak itay. Ngamawan pasol ko. Saan kanto baybayan? Diyos ko. Duy mo ipalubos ang may kursungak iti basol. Saan ko nga isukat ti kinanamay? Iti panang talikod ko iti asawa. Itay pa yung nakapanaw na kiti estudyante asigot nga agwat patulong kan ka. Nagado ti kayat na ngay padrawing. Apay nakamulang lang kapailaan. Nakigdot na nakakita kanya. Sandagay manadamag, ana disgrasya. Kahit dito may sa ako na baldado. Tilaang may sa asakam tinapukaw mo. Adapay lang dagita imam. Dagiti imam ti aramata mag-drawing saan ka di? Kan nakita matam. Ti panunot mo. Ti imahinasyon mo. Romalia. May malakyan ka, hagsangit kan sapay. Saan ko maarumbang? Ngam nagbali na ka nalupoy. Sika lang ti pangad-adawa kiti keret ko. San lang ati bakik ti kaasyak. Ngam ad-adda ama asyanak kin ka.
Ni Sir Harold ti simrag ti opisina. Si kamat kayam, Jonah. Narwama kami nan adi mangilukat itiri daw na dumteng. Taday tatibili na kanyak. Dayawag ti kinagagat mo. Kanayo na marabian ka nga gawin. Sa sikat ti kanayan ko ang madanon diti opisina. Kasapulan nga minag sa lugagag. Nagtulad kami iditi ni Cardo ang akalpasan ang makaturpo sa kiti koleyo. Ag tinulong kami ang mga isagana iti masakbayan mi. Kadita, tamay sa nabaldado. Awan tinagbaliw. Nasayar kung samat tintirik na, Romalia. Ngam saan kadi nga iti agdama ka sa saad ti asawa? Awan namnama yon, ang maadaan iti anak. Nanya ti kanayan ko nga ibagay di ni Cardo, isumatlaan ti ibagakan ka. Ti may salang asaka ni Cardo tinapukaw. Maawatak na niya ti pampanunutan. Ngam masaludsod ko man. Aging ga iti kaano ang makaandur kang sakripisyo. Diya ka mo. Ngam saan nagtungo ami bet iti sinapataan mi. Titanay ka la, ti karin-karimi. Diyak ka mo kan ka, Romalia. Ay, maawatan na kumaha, Jonah. Ipod na ngayon ay Harold. Magus-gusto ang matantag pa siya. Iso nga oray rabiin at tatapay lang dito eh. Silag tibulan. Iso na ranyag. Nangitugot tamat itimakan. Kano kursunadam ti aginom at damay. Nagromantika niya. Nagmalanggahim nga akong kadyo opisina. Inawag kita ni Romalia. At sakit dito pa kamkubi ko mama. Pudno, anak ko makitangalda. Amom. Ting-ting-ting ti karirik na ni Romalia. Dayawak, ti kinatibkar na babae. Diya ka mo numahag. Huwag mo talaga akayat na tagpakamartiya. Pinadas ko man tilimbang abit ti pres kong ngangin. Iti-igitik taltaman. Dinanunak ni tatang. Ay, mas dawak nga min, kan madanaga na. Tadyak na danon ti asawam di ti balayo, Romalia. Nga madana kay baga kanyak, anakita da nagpaabagatan. Kita man, no mayat madlang, Romalia. Nagpintasan? May sa lalaki kan babae iti kataltalunan. Yaw awat ti babae ti dawa iti lalaki. Nagpintasan na iti drawing mo? Oray kumawon tinasisita ang papanak. Iranrantak ti sana mapanit opisina. Tapnosan kami agkita kini Romalia. Yung rumbang kanida ito yung aramidak. Rumbang ko ma. May pariknak kani panagnag ko tinapudno tarigagay ko kinbuana. Yung sari na nawaya. Yung maura may isa nabaldado ni Cardo. Patpat ganlata. Ay, tati na sakit. Romalia, dahil iti tinapili kapag pasyaran ta. Nukas to iti kauro-oras na. Man-mano tagpasyar dito yung Eco Park. Nukas to iti oras. Man-mano. Awan ti makamamo ka dito. Mariknak aran tayo ti manglikliklik kanyak. Banag anasakit para kanyak. Kaya't mo asawan? Nagbidot kayo ti pagpanunutan. May sa ti pusok kat na ikarikon iti asawak. Asawak, sir. Nasakit tir aramidan nyo kanyak. Nasisasalangan nga gikatak. Saan? Saan mo aramidan dayta? Nasaan nakto na makita, malipatan nakton. Saan na naskin aramidan dayta? Ala, pakawanan na ko ma. Ano amumla ko man ko sa mga marikrigata nak. Noon niya nakarigna kiti kaspikan ka. No apaya santa nagamamoy di balasang kapailahan.
Awan ka dit nalintag a panunot mo. Di adal ka. Apay adi mo ammo ti dakas ka na ibag. Ado ti sakripisyo ti asawak kanyak. Asawak. Di mo ka di maawatan dayta. Diyak ka ba na baybayan ti asawak. Nang ronay ta. Tamakita ko nga agtalakan iti bagina. Agpanunot ka kuma. Napanunot ko ti mga ala iti tinaga ka kotse. Tap na ada pangipasyar ko kan ka. No, ada panawin ko. Diyak kamin kayat mapulkukan ka. Maging gakalaan iti balay. Saan na ka mapulkukan? Naawat kong tigasat ko. Kan kabalak mo ti makapanit ti taltalon. Baba ni ti saklay ko. Plano ka dito gumatang iti wheelchair. Tapno saan ka marigatan. Naku nang maminiti na minsan, pasaray mariknam ti panagot o ti may sasakam. Wen, ngam kita mo lang ti biyag. Siyak ti mangiman maniho idikin ka. Oray kahit ko kumamanan, ti makamaniho. Ngam amok asaanan na mapasamak dayta. Apa yan sardo mo ti agpinta? Nagpinta sinto ko ta kanbas. Anya ka ti dayta? Kita. Napintas. Kasapudpud no. Ada ulap iti ngatuan ti igit ti baypay. Numiraan man na imbag. May sadakkel nga ima. Nakatanggaya dakulap. Kasla dayta ti dakulap ni Apo Diyos. Nagpintas ti kayat mga ipasimodagi ti daytoy a painting. Adda na dong mga ima asaan ti makita. Iso dayta ti ima ni Apo Diyos. Apay mo tayo nagluluwa ka ng marakop kanyak, Jonah. Saan ka kadi maragsakan? Kasla saan at may lang nga mamati. Agyaman nakaragragsak lang unay. Makalwak itiragsak ko. Panawan na namang net na. Tapos na nalinlintag ti pagturungan ti biyag ko. Pampanutag nga gayan ayatan. Gaputad na napasamak iti kadata. Oray na minsan ka. Saan mo nga inyibkas ngay ayatan na? Numalagip mo pa eh. Saan lang anaminsan ngayon bagakan ka? Saan ko kitawan? Nupay arapaap ko ngay kasarnak. Jonah, saan nga umanay ti balikas? Apeng peksahan iti panagaya. Dito mo ka pamanagnag. Nisong ay kasar ka. Itay pa yung orayan na ka ni Tatang Romalia. Nastahaw no napanam. Kat amo namat, ngawan sa mo ita. Numanon nga daw ka na yun nakang mamayo. Ada na minsan adyak kinabaalan. Kat naawatan nakmat adyak kinabaalan ti simrek. Iso na pa nakiti doktor. Kat anya ti ko na ti doktor na. Maragsakan nak anang ipadamag nga danton apo kuyo. Anya. Matungpalan ti anabayang nga rapaap ni Ricardo. Maadaan kami ni ti anak. Romalia, nasipay la ti Diyos ka data. Kat, jaknam naman, amadaan ta itanak, tapno naragragsak ta. Kablawan ka, Romalia. Sabay ko ma. Tamaadaan kami to adagos iti anak ni Haron. Kaya't mo asawa, nagkasar kayo? Kablawan ka. Agyaman nak. Kat masapol nga dakan to, ha? Taraan yung kini Ricardo, ti kasarmi. Pakay dayawak. Saan ka kumama sa asay, Romalia? Ipamuspusa ka makadum ni Ricardo at dumaray, ti kasarmi. Apay kumama sa Iraq. Agsasalita kayo pala ta sumbatak da ito'y awa. Agyaman ang lawan na, Romalia. Linaw-lawag ang ti panunot ko. Amok, nagbaling to ang saya at nga asawa ni Jonah. Naimbagmot ni Harold.
Babanday ti artificial asaka, nginsakot na kanya. Kasla, agbalinak man na normal. Naa sila unay ni Apo Diyos kadata. Nadagsun timpain na panubok. Wan, impagarup ko idi, akamaudyanan ng ti amin, nga magyamanak iti kinaanos mo. Saan ka nagbalbaliw, itilak si di ka sa sahat ko, Romalia. Ay ayatin ka. Diyak kahit amapugaw ka. Wan, Awan ti sa mirot. katagyamanak. Tadda ti apo, anang tarabay kadatan. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.